Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul fell-awen, azul akk wigad i ɣ-iḥemmlen, wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, azul, azul, azul d aḥmayan. Alors, nebɣa kan ad d-nini kra n wawalen ɣef tmeṭṭut taqbaylit gar Yiqbayliyen, est-ce que nezmer ad tt-nwali akken i tt-ttwalin zik Yiqbayliyen? Axaṭer ass-agi, aṭas n tlawin, yeɛni, i nettwali, anwa t-ireggmen d Leqbayel, anwa i t-yefrinin d Leqbayel. Et pourtant, tameṭṭut taqbaylit, anda truḥeḍ ad tt-tafeḍ, dans tous les métiers, surtout dagi di l'Europe, neɣ anda nniḍen. Di tmurt-nneɣ, y a un abus. Tilawin-nneɣ msakit, surtout ayen ɣlin deg-sent, ma tafeḍ une jeune fille txeddem s 300 000, yerna teɣra, neɣ teɣra ur d-tufi ara lxedma i leqraya-ines, ad taweḍ txeddem ar wabɛaḍ les avocats neɣ ar wabɛaḍ n ṭṭebbat ad tesseyyaq, s 300 000, l'essentiel ad tɛawen iman-is, parce que ẓrant akk zzwaǧ-is ɣlay. En plus, tameṭṭut tettḥwaǧ aṣurdi mliḥ, ama d lqecc, ama d kullec, kullec ɣlay i tmeṭṭut. En plus, aṭas i tettḥwaǧ tmeṭṭut n lmeṣruf, ɣef l'esthétique-ines, ɣef llebsa-ines, ɣef ucečču-is, ɣef wudem-is, ɣef kullec, aṭas, ɣef isebbaḍen, ẓer tilawin mgar-asent diɣen, taki tettili une jalousie tameqqraḥant, ma tili yiwet tmeṭṭut tettlusu kan la même robe, la même robe, tiyaḍ akk ad kkatent deg-s, akkagi i nga nekkni s Iqbayliyen, ur d-qqareɣ ara diri-t, d ayen icebḥen, d ayen yelhan, parce que mačči d tismin ay tin i s-qqaren, c'est de pousser la femme kabyle ar tezdeg, ar lemlaḥa, ar ccbaḥa, d ayen yelhan. Pousser la femme kabyle aussi ad texdem, bac akken ad d-tban d tameṭṭut, d tazedgant, d tamelḥant, d tacebḥant, voilà. C'est ce que je peux dire nekkini ɣef annect-agi. Tameṭṭut taqbaylit diɣen takit, am Mira Moknac neɣ am Kamira, ta dans de mauvaises impasses, ayɣer yiwet ḥekmen-as ɛamayen n lḥebs, parce que tenna-d nekk d taqbaylit, en plus il est prof à l'université, mačči kan akka d menwala, Mira Moknac, Kamira diɣen teẓram d acu-tt, au commissariat de l'amazighité, mačči d n'importe qui, mačči d ayennat, amek i s-qqaren akkenni, d lɛebd ur nesɛi ara laṣel, d tiḥdayin yesɛan laṣel, d tiḥdayin tizedganin. Voilà, mačči ala Mira Moknac, mačči ala Kamira i yellan, llant aṭas, ẓram akk tella Dihiya, tella Faḍma n Sumer, llant aṭas, aṭas n tlawin kabyles. Jusqu'à présent, di aṭas n tlawin kabyles i nettwali di Marikan, neɣ di Kanada, neɣ tigi ixeddmen akka les lives, as-tiniḍ akk aḥuddu aḥunnu fell-akent, ama d Kabylie Sans Frontières-nni, tiḥdayin ixeddmen live, ama d taqcict-nni n Kanada, Faḍma n Sumer, waqil i tsemma i la page-ines, normalement akkagi, ama d tid akk i meḥsub, ama d Samiya-nni, ama d Tafat, ama tigi akk ixeddmen i live irkelli, ḥasun kul yiwen s yisem-is, as-ttiniɣ aḥuddu aḥunnu fell-akent, d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen. Donc, amkan n teqbaylit, ass-agi, nekkes-as amkan-is, ayɣer? Parce que mačči d lɛeqliya-nni-nneɣ, lɛeqliya-nni-nneɣ n zik i yellan. Ass-agi d lɛeqliya n waɛraben, neɣ lɛeqliya-agi n inselmen i newwi deg wallaɣen-nneɣ ɣef tmeṭṭut taqbaylit. Donc, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, mačči d nekk i ilaq ad d-hedreɣ ɣef tmeṭṭut taqbaylit. Normalement, d abɛaḍ n tlawin i yessnen, i iwalan, i iḥulfan amek i tettɛici teqbaylit. Donc, nsiyi amek, ẓer nekkini ad nwali abɛaḍ akkagi ara ɣ-d-ihedṛen ɣef ccɣel-agi. Donc, azul fell-am a Massa. Azul fell-ak a Dda Ḥmed, azul akk i Leqbayel i d-yesmeḥsisen, tiqbayliyin ladɣa, même tiqbayliyin smeḥsisent-ak-d, ahat nekkni, zemreɣ ad d-iniɣ, tikwal, aṭas tikkal ahat tetteffɣeḍ akkenni cwiya deg wawal, meɛna nesmeḥsis-ak-d. Nḥemmel la façon, nḥemmel la façon, nḥemmel acu teqqareḍ, nḥemmel acu d-theddreḍ, tella tidet deg-s, tella aṭas, aṭas n tidet di lehdur-ik. Après, tesɛiḍ ta façon à toi de dire les choses. Des fois, tu dis les choses indirectement, des fois, je sais pas. Bon. Meḥsub, tura nekkini ssawleɣ-am-id, mačči fell-i, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ɛla kulli ḥal. Ssawleɣ-am-id, amek i tettwaliḍ kemmini ass-agi, kemmini aql-akem-id d tameṭṭut taqbaylit yettɛicin di berra, tettɛiciḍ di Kanada. Amek i tettwaliḍ tameṭṭut taqbaylit, enfin, ama di Fransa, ama di Kanada, ama di Marikan? Amek i tettwaliḍ, yeɛni, tameṭṭut taqbaylit? Acu ara d-iniɣ? Wallah, ad ak-d-iniɣ, asujet-agi, c'est un sujet vraiment difficile, complexe et compliqué en même temps. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ass-agi-nni tameṭṭut taqbaylit tenṭer. Nekkini yezmer akka tura, ma ayen akka d-iniɣ, d tiɣri tamecṭiṭuḥt n tmeṭṭut taqbaylit. Je représente pas toutes les femmes kabyles, tagi-nni premièrement. Ilaq, je dois préciser, mais ad hedreɣ akka-agi f yiman-iw, akked tid akked hedreɣ. On se sent pas bien, on est tout le temps gêné et dérangé par le regard ou bien le comportement des hommes kabyles envers les femmes kabyles. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq, yewweḍ-d lawan, puisque tura, acku tura atan ad ttenkaren wid yebɣan ad tebdel cwiya taswiɛt, neɣ ad slemden, neɣ ils veulent transmettre des messages à une autre génération. Bɣiɣ, justement, ma ulac uɣilif, awal-im d tamemt, ad m-gezmeɣ awal. Un petit peu, je sais, c'est ma façon de parler. Ḥemmleɣ ad hedreɣ ciṭuḥ. Non, yiwet la question kan, ad teqqareḍ tamuɣli n uqbayli. Ad sen-d-iniɣ, tamuɣli, nniɣ-am, tamuɣli, semmeḥ-iyi, tamuɣli n uqbayli ar tmeṭṭut taqbaylit, meḥsub diri-tt, ad tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Wagi d ayen yellan, wagi d ayen yettkemmilen, yettili di tmetti-nneɣ, ama di Fransa, ama di Kanada, ama di tmurt dɣa, di tmurt dɣa d axeṣṣar akk. Nebɣa ad sen-d-nini. Semmeḥ-iyi, am d-rnuɣ une question bac akken, anwa nniḍen, anwa lǧens nniḍen yettwalin tameṭṭut taqbaylit, anwa lǧens nniḍen? C'est-à-dire, à part aqbayli. Aha kan a Dda Ḥmed, ad tteddu ɣer wawal. Nekkini acu bɣiɣ ad d-wteɣ awal s uẓar, akken ad d-yeffeɣ cwiya, ad d-yifrir, ad iban wacu bɣiɣ ad ssiwḍeɣ ɣur-s. Ruḥ. Nekkni d Imaziɣen, nekkini d taqbaylit, d tamaziɣt. Ḥemmleɣ tafenṭazit, ḥemmleɣ les valeurs akkagini, les valeurs morales, neɣ amek tura ara d-iniɣ daɣen, les valeurs yettakken azal i umdan, ama d tameṭṭut, ama d argaz. Usan-d, asmi d-usan Iɛerbuben ar dagini, ar tmurt-nneɣ, steɛmren-tt, wwin-aɣ-d l'islamisme-agi-nsen, sxerben-aɣ timetti-nneɣ, sxerben-aɣ timuɣli-nneɣ, amek nettmuɣli bugar-aneɣ, sxerben tagmat-nneɣ. Aɛrab tura, aɛrab yettwali tameṭṭut comme un objet. Donc, même aqbayli ɣur-s, évidemment, iɛacen gar-aneɣ, steɛmren-aɣ, on nous a transmis leur façon de voir les choses. Newret, ilaq ara newret ɣur-sen, ilaq ara newret ayen daɣen lejdud. Donc, aqbayli yettwali tameṭṭut taqbaylit akken i tt-yettwali waɛrab, c'est-à-dire c'est un objet sexuel. C'est un objet sexuel. On a réduit la femme à une fonctionnalité, à une fonction de son corps, à une fonction d'une partie de son corps. Xaṭi. Teẓriḍ nekkini d amdan, keččini d amdan. Oui, ttḥulfuɣ, tettḥulfuḍ, mais qader iman-ik, ad qadreɣ iman-iw. Ok. Donc, bɣiɣ ad m-d-iniɣ, Arumi neɣ Arumi neɣ un Québécois neɣ Ana nxeddem akked Iṛumyen, mačči kif kif akken i k-ttwalin Iṛumyen, mačči kif kif akken k-ttwalin Iṛumyen. Wagi d ayen ibanen, dagi d ayen ibanen. Oui. Mais bɣiɣ ad sen-d-iniɣ, ḥebset, arrêtez de nous considérer comme des objets, on n'est pas des objets. Avant d'être, je sais pas, avant d'avoir autre chose, je suis un être humain, je réfléchis, hein. Non, i wumi tenniḍ akka tura? I uqbayli i d-yewwin la mentalité arabe. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ, qlilen mliḥ wid ur d-yewwin ara. Leqbayel-nneɣ, leɛben-tt akka kan tafeḍ di Kanada, di Fransa, ad tt-leɛben zeɛma ḥatta kina, ah, moi, je suis ouvert d'esprit, mais je sais qu'est-ce que, mais attends. Ur tezmireḍ ad tleɛbeḍ fell-i, mi ssneɣ-k, ssneɣ-ken, akken i d-nekker. Nekkini, sincèrement, personne ne me dérange. Mais tɣaḍ-iyi teqbaylit-iw, tɣaḍ-iyi tmetti-inu, dɣa lukan ya Rebbi, ad neḥbes, ad nṛebbi s iman-nneɣ, ad nɛawed ttrebga i yiman-nneɣ. Ad beddeɣ anda yehwu yettara ṣṣdara, d axeddim-iw, ad xedmeɣ anda yehwu yettara ṣṣdara. C'est pas à toi de me juger, ur ssutureɣ ara, xeddmeɣ, et après. Ur ẓriɣ ara amek ttwalin tameṭṭut. Nagi ttexmam-nsen. A lukan ad naẓ ar zdat, a lukan ad nagem tamusni. La science, a lukan ad nger arraw-nneɣ ɣer tmusni, mačči d ccɣel-agi akk ifuḥanen ad asen-sseḥfaḍen. Ma ffɣeɣ, mačči fell-ak i ffɣeɣ, ma ffɣeɣ axaṭer ad ffɣeɣ ad xedmeɣ, ma ffɣeɣ axaṭer ffɣeɣ ad nefseɣ, ffɣeɣ ad merrḥeɣ. Tettṛaṣeḍ-iyi? Ilaq ad ḥebsen tamuɣli-agi n yis-sen. Mais ça veut pas dire nekkini walaɣ argaz, walaɣ-t d argaz, walaɣ-t d amdan. Wali-d ula keččini d amdan, ḥwaǧeɣ ara yi-d-twaliḍ d tameṭṭut. Wacu i neḥwaǧ-ak? Ilaq ad nɛawed ttrebga i yiman-nneɣ. Tameṭṭut d amdan, tettḥulfu, tettxemmim, txeddem, tekcem-d idrimen, tettḥebbir, tettɣiḍ s wiyiḍ. Acu tzemrem, txeddem akka am kunwi, txeddem ahat akter n urgaz, surtout di lɣerba. Même di tmurt, at tmurt acu, elles osent pas, elles n'osent pas parler. Elles n'osent pas dire la vérité, il y a beaucoup de tabous, yella wawal, yella dɣala, wa wi yettawi seg wa, yernu yella, ayagi yella partout, hein, partout dans le monde, hein. Acu tenniḍ yeɛni diɣen takit, tameṭṭut taqbaylit teshel maḍi maḍi ad tekcem i lislam-agi? Acuɣer? Est-ce que d la faute n wergaz? Est-ce que d la faute n wergaz i yefkan afus, argaz-is neɣ baba-s, neɣ argaz aqbayli i yefkan afus, neɣ d nettat i yebɣan? Mačči kan tameṭṭut taqbaylit, acu nekkni tura mi d Leqbayel, ilaq ad nezwir ad nawi at uxxam. Qqaren-ak ad nezwir deg uxxam-nneɣ, deg yexxamen-nneɣ. D aɣerbaz i ɣ-yeǧǧan akkagini, d widak yesselmaden ddin, slemden-aɣ-t, nekkini cfiɣ, slemden-aɣ les versets coraniques, slemden-aɣ ssunna-nni. Llan lecɣal ur ten-nefhim ara, mais moi, je me rappelle quand j'étais en primaire, ou même en CEM, je posais toujours la question, mais c'est quoi la signification? Acu yebɣa ad d-yini? Mačči ciṭuḥ n ccek-nni, axaṭer ur ɣ-d-fkan ara les interprétations. Après, c'est bon, l'interprétation, neɣ ara d-fkan nutni. Ẓẓan-aɣ-t, on nous a inculqué, je sais pas, cette soi-disant religion pour eux. Ẓriɣ amek ara s-semmiɣ, zemreɣ ad s-semmiɣ, bɣiɣ ad s-semmiɣ isem nniḍen. Aṭṭan, ẓẓan-aɣ aṭṭan deg walɣen-nneɣ, d lweswas yettawin yettarra deg wul-nneɣ, iceɣba. Ẓẓan-aɣ-t, ẓẓan-aɣ-t si temẓi. Mi ara s-teẓẓuḍ amdan lḥaǧa si temẓi, tettak aẓar di tudert-is, di ttexmam-is. Yettwacudd. Tura aṭas n lecɣal ur nefhim ara, nekkini aḥurri-agi ur t-ttwaliɣ ara d tuṣṣra. Oh, ana mesṭureɣ, ana gaɛ ḥbabat i d-iruɣ lḥiǧab. Ay asmi i d-tenna yiwet, waya, qqareɣ-as acu i d-iḥla ddukla-agi, taqeddin-agi d-wteɣ yid-s, ḥeqreɣ iman-iw. Ur yi-tifeḍ ara a tameṭṭut, mačči d tuṣṣra. Tura axaṭer lukan ad nehder ɣef tuṣṣra-agi, tuṣṣra-agi nnan, qqaren-ak le bon Dieu est juste. Tila tt-id-icerḍ ula ɣef urgaz, llan yergazen zeynen, llan yergazen cebḥen ula d nutni, ttrusun akka tura des jogging, d les fuseaux-nni, qqar-asen afuzu di tmurt. Llan yergazen icebḥen, après tuṣṣra, tuṣṣra n wallen-ik, tuṣṣra deg wawal-ik, di lehdur-ik, tuṣṣra, ṣṣeḥ tella llebsa, akken ur nessiṛ ara. Tuṣṣra-agi, tuṣṣra, c'est-à-dire, lɛebd ad iḥkem lmux-is, ad iḥkem iman-is, ad izwer leɛqel-is, ad izwer. Ad irebbi iman-is, ad irebbi iman-is, voilà, ad iṭṭef. C'est un travail à mener sur soi. D axeddim, d leqdic ara ixdem wemdan. Semḥ-iyi, parce que acuɣer arumi yettwali tameṭṭut d tameṭṭut? Acuɣer un Allemand yettwali tameṭṭut d tameṭṭut? Acuɣer aqbayli yettwali-tt akken i tt-yettwali waɛrab? C'est que tella lḥaǧa qui ne va pas. D ttrebga-nneɣ, ur nṛebbi ara iman-nneɣ, ilaq ad ɣ-tḥefḍen le travail-agi-nni sur soi, ilaq ad tṛebbiḍ iman-ik. Keččini tiktiwin i d-awaren deg uqerruy-ik, ad ḍewrent tid yelhan, ad ḍewrent tid ifuḥen, ad terreḍ ṣṣrima i tiktiwin-nni tiberkanin tifuḥanin. Ad tṛebbiḍ iman-ik, ur tesserseḍ lḥaǧa dihinna, ur tt-ttakreɣ ara, ad d-iniɣ mačči inu, ur tt-ttakreɣ ara. Tesɛiḍ taqcict zdat-iw, ad tt-qadreɣ, d tameṭṭut, d amdan. Ruḥ, ma ur tesɛiḍ ara weltma-k, ar yemma-k deg umkan-is, d amdan am nettat, am wergaz. Sinon, ma après ma tettxemmimeḍ akken nniḍen, ça veut dire keččini d lḥayawan, d tamuḥeqranit neɣ amek? Xerḍent cwiya tiktiwin deg uqerruy-iw, axaṭer aṭas i nebɣa ad d-nini, lukan ya Rebbi zeɛma, lukan ad ilint tedwilin iqeddcen akk ɣef wayagi, yesselmaden igerdan imecṭaḥ, i tḥefḍen-asen tura. Llan, llan, acu tenniḍ, Acu tenniḍ yeɛni, Agawa, Aferciḍ, Itri Leqbayel, Samyu, anwa nniḍen tura, Lbaz Idurar, wigi akk qeddcen ɣef ccɣel-agi. Tidet, tagi ad tt-id-iniɣ, akken ad s-skehleɣ Musa, meqqar yella wacu d-nniɣ. Asmi, wellah ar yiwet n si umayagi-nni, tamdakelt-iw, dɣa nehder-d, nehder-d, isem-is tura tinna. Atan yellan dagini di Kanada, isem-is, kerheɣ. Ay, maɛlic, maɛlic. Bon, ad t-id-iniɣ, ad t-id-iniɣ, axaṭer elle ne me représente, personnellement, elle ne me représente pas. Isem-is tura, tellement kerheɣ-tt, ttuɣ-tt. Mačči Marikan i tella, ma tina yellan i Marikan. Semmeḥ-iyi, ttxil-k, semmeḥ-iyi. Isem-is akken tura. Bon, tella Sonia i tḥemmel, tella, Tinna, tinna, tinna. Tinna, sincèrement, ur tt-ḥemmleɣ ara, wagi, neɣ tidet. Ouais. Après, nebda akken kan, juste akken kan ad tt-id-nerr, ad tt-nekkes, imir, imir ad tt-nekkes. Quand même, tella une façon scientifique de parler sur des choses, de parler des trucs, je sais pas. Ur tt-ḥemmleɣ ara, ur tt-ḥemmleɣ ara. Ur ḥemmleɣ ni geste-ines, ni lehdur-is. Agawa, melmi kan i ɣliɣ fell-as, asmi k-ttwaliɣ keččini. Qrib lliɣ ttwaliɣ keččini, lliɣ ttwaliɣ keččini, teɛǧeb-iyi lehdur-nni, yeɛni d tidet. D ayen i sen-ilaqen i widak. Agawa, ssneɣ-t s yis-k. Ssneɣ-t, yebda yettqenniɛ-iyi-d. D tidet, llan lecɣal ur sliɣ ara akka kima ddin-agi, axaṭer ad ak-d-iniɣ, slemden-aɣ kra n tneqqiḍin akken yella lɣumuḍ deg-sent, la l'obscurité. Tella, Lukan ad kem-id-iɛreḍ Ugawa, ad d-taliḍ ar ɣur-s ad d-thedreḍ akk ciṭuḥ ɣef ccɣel-agi. Ad nehder ayen nessen, nekkni daɣen, acu ay d-iniɣ, mačči heddreɣ-d akka, ɣef acu nettidir, mais tamusni-agi ur tesɛi ara tilisa, nbeqqu ad nagem, nekkni aql-aɣ nettidir, mais nbeqqu ad nernu, ad nagem tamusni ar wid yessnen, neɣ ar wid yeɣran aṭas di ddin, neɣ ɣran. Non, axaṭer ilaq ad teẓreḍ yiwet lḥaǧa. Ttrebga, mačči d ababat kan i yettrebbin. Tettrebbi aussi tmeṭṭut, tyemmat. Donc, ma yella les lives-agi, ma yella les lives-agi, ma yella les lives-agi, d iqelwuca kan i ten-ixeddmen. D asen cwiya ẓẓayit, c'est-à-dire, ccɣel am wakken on est en train de, amek i s-qqaren akkenni, nettdomini, on est en train de dominer même les femmes. Ilaq ad ilint tlawin. D ayen i wen-d-qqareɣ, d ayen i wen-d-qqareɣ. Tura ad tekkreḍ, ad k-d-fkeɣ amedya, ad tekkreḍ, tu vas me créer une association ou une coordination, je sais pas quoi, moi. C'est-à-dire, au nom des Kabyles, ya, au nom des Kabyles à l'étranger, je sais pas, ou bien en Algérie, voilà. Après, bon, tessneḍ tiqbayliyin, ur tessineḍ ara ayen yelhan ad tkreyyeḍ. Pourquoi tu n'appelles pas ? Je peux participer, hein, je peux moi aussi donner de mon mieux, hein. Ouais. Hein ? J'ai envie de militer, moi, pour ma cause. J'ai envie de donner de mon mieux, je sais pas ce que je peux, pour la culture. Wallah, le seul i walaɣ ixdem l'association, ijmeɛ ddwawi en famille, Zeddak Lmulud, Zeddak Lmulud, am netta, am tmeṭṭut-is, am arraw-is, eh ben, c'était vraiment un plaisir. Voilà une association. L'association, elle commence comme ça. Voilà, ssiwel i weltma-k, ssiwel i tmeṭṭut-ik, ad d-asen, ad ttekkin, yessetma-nwen, tilawin-nwen. Où est le problème ? Il est où l'élément féminin dans ce que vous faites ? Aha, erret-iyi-d akk usteqsi-agi. Safi, safi, ayen akken truḥeḍ ad txedmeḍ, nekkini ad fehmeɣ belli ayen akken ɣur truḥeḍ ad txedmeḍ, safi, d ayen ur nelhi ara. Ur tebɣiḍ ara ad tawiḍ tameṭṭut-ik ar dinna, ur tebɣiḍ ara ad tawiḍ yemma-k, ur tebɣiḍ ara ad tawiḍ weltma-k, ur tebɣiḍ ara. Axaṭi, awah, Leqbayel-nni d yiwen, ad wen-d-iniɣ kan tidet. Tura aṭas n Teqbayliyin ara iregglen fell-awen, ad nreggel fell-awen, axaṭer yenɣa-yaɣ ttexmam-nwen. Tura ma d azul ara tiniḍ i urgaz aqbayli, atan yewwi-yak. A bezzaf, aw, aw, tkerhem-aɣ ddunit-nneɣ. Aniɣer akka naweḍ? Surtout, surtout, surtout tameṭṭut taqbaylit, ɣlin deg-s tineggura-agi, surtout tameṭṭut taqbaylit di tmurt taqbaylit, anwa yefkan afus, anwa yefkan afus? D Iqbayliyen. Ẓriḍ am d-iniɣ lḥaǧa. Tamurt, semḥ-iyi, semḥ-iyi ad d-gezmeɣ awal-im, tamurt taqbaylit, anwa tt-yesseɣlin d Iqbayliyen? Tameṭṭut taqbaylit, anwa tt-yesseɣlin d Iqbayliyen? Safi tura ulac d acu d-yeggran. Xaṭer même lmut, même lmut, tenna-yak, ma kkseɣ-ak baba-k, ur k-kkiseɣ ara, ma kkseɣ-ak yemma-k, ur k-ǧǧiɣ ara. Même lmut, d tayemmat umi tefka leqder, i tefka lqima, d tamezwarut akk di tmetti n lɛebd. Ass-agi, nekkni s Iqbayliyen, nettwali tameṭṭut, c'est un objet, anwa ɣ-iseḥfḍen annect-agi? D ixawa xawist-agi n tbeɛka, d iɛebbuben-agi, d lislam-agi, d ddin-agi i ɣ-issawḍen ad nettxezzir tameṭṭut d annect-a. Ayɣer? Arumi ixeddem akk d tmeṭṭut, deg yiḍ deg wass, yettwali-tt d tameṭṭut. Ilaq ad testeqsiḍ iman-ik, ad teqqimeḍ d yiman-ik, ad testeqsiḍ, ad s-tiniḍ d acu-tt tmeṭṭut-agi. Yeshel maḍi, ur teḥwaǧeḍ ara leqraya, ur teḥwaǧeḍ ara un diplôme, ur teḥwaǧeḍ ara. D acu-tt tmeṭṭut-agi? D amdan am nekk am nettat, acu tesɛa, acu tesɛi? Est-ce que ayagi tesɛa, Rebbi iɣull-itt, armi tt-id-yefka akka? Ixleq-itt-id Rebbi pour qu'on se complète. Oui, tella yiwet lḥaǧa nniḍen, semmeḥ-iyi, xaṭer sujet-agi ḥemmleɣ-t aṭas. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen, tayemmat tɛemmed diɣen takit, axaṭer ma tesɛu aqcic ad tesseɣriret, ma tesɛu taqcict ad teḥzen. Tebda tettekkes, tebda tettekkes, ad k-d-iniɣ acuɣer. Axaṭer acuɣer imawlan-agi, nekkini à un moment donné, fehmeɣ-t di ddunit-iw. Ad nleḥḥu akken i di leɛmer, ad nefhem kra n lecɣal, acuɣer imawlan-nneɣ, axaṭer imawlan ttbibbin ddel ɣef teqcict. Ad d-ɣli deg yexxamen n medden, akken i s-gan, ad tsusem, akken i s-gan. Xas ifuḥ wergaz, ur zmiren ara ad d-nefsen. Seḥbibiren kan zamaḥint, akken ad teqqim ɣur-s, akken ad tt-yejmeɛ, akken qqaren. Aṭas n lehdur. Nekkini ma zewǧeɣ, mačči d ajmaɛ i yejmeɛ wergaz. Mačči d ajmaɛ i tjemɛeḍ, mačči deg ubrid i yi-d-tufiḍ akken i yi-tjemɛeḍ. C'est un devoir de la vie, c'est un devoir, c'est un devoir, c'est une règle. Ad nezweǧ akken ad nexdem ddunit akken i nebḍu kullec, ad nebḍu lemḥayen, ad nebḍu ayen yelhan, ayen yelhan. Tura mačči d les cours, déjà, xilla les conceptions nekkni ur tent-nefhim ara. Ilaq ad nebdu, ad nebdu, ad nebdu. Il y a des choses qu'on doit changer radicalement, il y a des choses qu'on doit, je sais pas, faire avancer, neɣ améliorer. Tant que ur nebdi ara nekkni s les conceptions des choses ur tent-nefhim ara, ulamek ad nwet aḍar ar zdat. Ad nebdu gar-aneɣ. Obligé, ilaq ad nemyekritikiw gar-aneɣ akken ad tbeddel. Tura tettɛawademt, teqqaremt, teqqaremt, ma wteɣ di gma ass-agi-ni, ad wteɣ kan deg-s akken ad s-iniɣ Meɛtub akken ad yefriwes, mačči d win t-yugin. Mačči d win ur t-bɣiɣ ara. Mais ilaq ad nɛawed leḥsab-nneɣ, ad nɛawed leḥsab-nneɣ, ad nmeyyez amek llan lumuṛ, acuɣer nebɣa ad nuɣal. Dihya, elle était sur une tête de toute une armée. Nettat i iqublen aɛrab acengu asmi d-iwet tmurt-nneɣ. Ouais. Ur ẓriɣ ara ma ssawḍeɣ-d le message, axaṭer aql-i stufaɣ ara. Tanemmirt-im, Bahar, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. De toute façon, ẓriɣ, je vais passer le message i Ugawa. Asefka meḥsub. Après, ccɣel ẓriɣ daɣen acu ara d-iniɣ, nwet-d un peu de tout. Tellement c'est compliqué, akken i d-nniɣ di tazwara, le sujet iweɛren cwiya, ilaq aṭas n lweqt, ilaq aṭas les détails, ilaq aṭas imedyaten, ilaq ad d-asen aṭas des invités. Daymi d-nenna, ilaq ad tbeddel tmetti-nneɣ, ad tbeddel s tmuɣli, ad d-nerr. D acu tenniḍ, yeɛni, lukan ass-agi aqbayli ad ibeddel lɛeqliya, ad yettwali tameṭṭut-is, neɣ weltma-s, neɣ yelli-s, ad tt-yettwali, c'est-à-dire, c'est un être humain, est-ce que, d'après toi, nezmer ad nemyeɛqal d atmaten? Mačči kan ala tameṭṭut-is, ala tameṭṭut ara d-inager di berra, tameṭṭut akked ixeddem, tameṭṭut autant que amdan. Ad nebdu cwiya cwiya, c'est un long travail. Non, ma iwala yemma-s, déjà, ma iwala yemma-s d tameṭṭut, c'est un être humain, déjà c'est beaucoup, acuɣer? Parce que n'oublie pas que aṭas n warrac de 20 ans, 25 ans, ur yettseriḥ ara yemma-s ad teffeɣ weḥd-s. Ça dépend leǧwayeh, nekkni ǧiha-nneɣ ça va, nekkni. Mais twaliḍ yeɛni anda tewweḍ lɛeqliya? Yemma-s-nni t-id-yesɛan, ur s-yettaǧǧa ara ad teffeɣ weḥd-s. Avec une mentalité arabe musulmane-agi, eh ben, ssawḍen armi pour eux tilawin akk d tamɣart neɣ d tamɣart neɣ d, c'est-à-dire, ccɣel, ma teffeɣ ar yir brid direct ad teffeɣ. Tanemmirt-im ihi, ad kem-ǧǧeɣ kan. Wallah, ma kfiɣ a Dda Ḥmed, meɛna akka. Tanemmirt-im, maɛlic, maɛlic. De toute façon, ad s-nɛiwed ma tebɣiḍ. Ad k-d-iniɣ, tebda tettbeddil cwiya, ur d-qqareɣ ara am zik i mazal, mais ad k-d-iniɣ, aḥurri-agi-nni idehn-d. Mačči kan iẓḍem-d, iẓḍem-d. L'islamisme-agi-nni iẓḍem-d. Iẓḍem-d tmurt-nneɣ. Xas akken nebda nettaẓ cwiya zdat, ttekksen cwiya lɛeqliya, tura lɣaci ttwalin acu yeffɣen fell-asen, dans le sens, bien sûr, hein. Ur ttenḥerwin ara i kra lecɣal, mi dehmeɣ-d zzhir-agi-nsen. Yerẓa-d tiwwura. Ṣafi, yekcem-d ɣef tikkelt. Lukan xedmeɣ tidwilin anda ad nettaṭṭaf des sujets, je sais pas, un sujet court et précis, akken ad tizmir ad développer quand même un point, un seul point à la fois. Axaṭer tura, je pense que j'ai parlé de tout d'une manière générale. Non, yelha, yelha. Non, non, tu as bien expliqué tout ça. Le message, c'est sûr, yewweḍ. Ahan aṭas i d-yennan, aṭas i m-d-yennan tanemmirt. J'espère que ad walin live-agi, vont donner leur avis. A tiqbayliyin, bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen wawal. Tiqbayliyin-agi akk ixeddmen nekkni live-agi n tmesxir, ad kent-id-ihdu Rebbi. Vous ne représentez que vous-même. Taqbaylit mačči d ayen. Nebɣa tamusni, nebɣa la technologie, nebɣa ayen i ɣ-isnernin di tmusni, nebɣa ayen i ɣ-ikksen lweswas, nebɣa ayen i ɣ-ikksen la culpabilité-agi, ma neǧǧa lḥaǧa-agi di ddin-agi, neɣ tukksa-agi i d-nessukkes, nebɣa tamusni ay isnernin notre façon de voir les choses, amek nettwali tudert n lecɣal. Nebɣa tamusni ɣef ixeddimen, neɣ d-ikecmen idrimen. Nebɣa tamusni a ɣ-inefɛen, ay inefɛen wiyiḍ. Tamusni ara ɣ-d-irren sur les rails, ara ɣ-d-irren d iqbayliyen, ad nkemmel abrid-nneɣ akken i t-id-wwin lejdud-nneɣ. Am lejdud-nneɣ, nekkini akken d-qqareḍ, Serge D. Ar tura, iḍelli mugreɣ-d yiwen di sbiṭar, acu i d-yenna? Yenna-k, vous êtes musulmane, donc non, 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 la religion n'est pas mon identité, non, je suis désolée. Maca oui, tennam-tt-id déjà, nutni ur sɛan ara aẓar. Sɛan ara aẓar, tura, Arumi, ad s-tiniḍ d acu akka, kini je suis français. Aqbayli ṣeḥḥan, ad k-yini nekk d aqbayli. Mais aɛrab, ad k-yini nekk d musulman, parce que ur yesɛi ara laṣel. C'est autre chose. Wagi c'est autre chose. Nekkini ɣur-i, nekkini ttwaliɣ acu yezwaren. Yezwar ad nqad iman-nneɣ, ad nkurij iman-nneɣ, ad nbeddel iman-nneɣ, ama seg uẓar, mi yewwi-d ad nbeddel seg uẓar, neɣ ad nselhu iman-nneɣ akken ad d-nezzi i wacu xedmen wiyiḍ. Ilaq ad tt-id-nebdu gar-aneɣ. Tanemmirt-im a Massa, wali ma ulac tettuḍ, neɣ ma ulac tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ. Aṭas i ttuɣ. Akken. Akken, après, twaliḍ live-agi ad d-rectifiyeḍ arkelli. Ad s-nɛiwed, ad s-nɛiwed, aql-aɣ madam ur nemmut ara, mazal ad nesselḥu. Nekkini ur ḥebbseɣ ara les lives alamma cudden-iyi taɣesmart akkagi, dɣa s winna s lmask akka. Tfehmeḍ? Tura nefreḥ, nefreḥ yes-wen, nefreḥ ad d-rnun wiyiḍ ad ɣ-d-yawin tamusni-ya, mačči d tmesxir, neɣ d tmesxir, tamusni, neɣ d lekdeb. Nɣan-aɣ s ddin, ddin ẓẓan deg-neɣ, ulac acu ɣ-sḥefḍen. Ulac. Tura, lufan ugad-agi ixeddmen live, c'est-à-dire, nekkini akka, des fois, ttarraɣ-asen awal i wid ireggmen, i wid akk wway gar-aneɣ meḥsub, neɣ i wid yekkaten deg wihin neɣ deg wihin. Mais tura tineggura-agi nekkini nniɣ-as, ẓriɣ, ma arur-iw d aṭablu, reggem ɣef yiman-ik, ṭṭiḥ ɣef yiman-ik, wellah ma tuqeɛ-d lmeɛna. Allez, c'est bon. Dayen. Ihi, acu ad d-nini, ad d-nini tanemmirt-nwen i win iḥemmlen taqbaylit, win iḥemmlen tamaziɣt. Ilaq ad s-d-nefk, mačči kan d leḥmala-nni, ilaq ad s-nefk, tura d lawan, d lawan ad d-nettak cwiya cwiya. Wigi yesɛan lkuraj, neɣ amek i s-qqaren? Amek akken i s-qqaren i lkuraj-nni s teqbaylit? Afud. Afud, afud ameqqran, ad s-nini steɛfa yes-wen, ḥuddu, ḥuddu fell-awen. Nessaram ad ṭṭuqqten, ama d tilawin, ama d irgazen. Nekkini yiwet. Mi d-nniɣ akkagi, mačči d aḥulfu ḥulfuɣ iman-iw ur zmireɣ ara, neɣ yif-iyi wergaz, neɣ xaṭi. D ayen tettwaliḍ, tenniḍ d ayen tettwaliḍ, amek tḥussuḍ, en plus, tettwaliḍ iɣaḍ-ikem lḥal, ma tettwaliḍ tiqbayliyin s lḥiǧab, ma tettwaliḍ tiqbayliyin heddrent s taɛrabt. Xaṭi, nekkini ur ḥulfaɣ ara iman-iw belli xuṣṣeɣ, axaṭer d tameṭṭut jamais. Kkreɣ-d xeddmeɣ ccɣel, bon, normal, wid ay yexdem wergaz, neɣ wid ur nxeddem, yexdem ara urgaz, ur ḥqireɣ ara iman-iw, ur d-rniɣ rriɣ iman-iw axaṭer nekk d tameṭṭut. C'est-à-dire, ayen tettwaliḍ kan, ayen tettwaliḍ, ma tettwaliḍ tilawin s lḥiǧab, heddrent s taɛrabt. Yettɣiḍ-aɣ lḥal, yettɣiḍ-aɣ lḥal, mačči ad s-tiniḍ atan i Kanada, atan, xaṭi, aql-aɣ d ṣṣeḥ akken teqqar yiwet deg wawal-is, ur ixuṣṣ wara, ur ixezgel wara, tenwar lɣerba, yella wacu ɣur nessawaḍ, yella wacu umi ur nezmir ara. Tamurt-nneɣ kif kif d tamurt-nneɣ, d ayla-nneɣ, d idammen-nneɣ. D laṣel-nneɣ, yettɣiḍ-aɣ lḥal, nebqu ad telhu, ad d-tifrir gar tmura, nettat am tiyiḍ, gar tmura igerrzen. Ad d-tifrir, ad tt-yaweḍ wacu yelhan. Tenniḍ-d awal zgelli iɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ, ad teqqareḍ belli tameṭṭut taqbaylit tettwaḥqer mliḥ, mliḥ di tmurt, teḥqer-itt ddewla, ḥeqren-tt Waɛraben, ḥeqren-tt Leqbayel. U ḥeqren-tt lislam, u ḥeqren-tt lislam diɣen. Ad d-iniɣ la responsabilité est partagée, axaṭer ad d-iniɣ Aɛraben, ad d-iniɣ Aɛraben. D nekkni i yefkan afus, ikka-d ufus-nneɣ, mais à un moment donné, ilaq ad tesmeḥseḍ, ur tessineḍ ara a winna, semḥes. Oh, tesɛiḍ lehlak deg uqerruy-ik, va te soigner. Oh, yiwen Ɛemmar, teẓriḍ teččur tmurt-nneɣ les psychopathes. Teččur, teččur. Ur yessekreh ara ddunit-iw. Ah, d ayen i k-nniɣ, la responsabilité partagée, nutni wwin-d, nutni refden. Wi d-irefden? Fren quand même, fren, fren acu ara trefdeḍ. D ṣṣeḥ, d udrar, am bac plus 5 ad yettruḥu quatrième ma ad yettẓalla. Teɛǧeb-iyi, tagi teɛǧeb-iyi. Ad k-d-rnuɣ tayeḍ, alukan win yessnen lḥaǧa, d netta ad d-iɣlin aḥlayla, mačči d widak ur nessin ara i d-iɣlin aḥlayla. D nutni ay yettdominin, d nutni ay d-yettuqamen les lives, d nutni ay yettaṭṭafen tijmuyaɛ, d nutni. Wid yessnen, wid yessnen msakit taqbaylit, tafenṭazit, rran iman-nsen ar rrif. Qqaren-as ur d-ttneṭṭaqeɣ ara, maca s-yini yusem. Ah, ur d-ttneṭṭaqeɣ ara, ma ulac as-yini yebɣa ara. Ar s teqbaylit i ixeddem akken, ur d-ittneṭṭaq ara, yettugad as-inin yusem di gma-s aqbayli. Mačči d tismin i nettassen. D ayla-nneɣ, akal-agi d ayla-nneɣ. Alukan win yessnen, d netta ara d-iɣlin aḥlayla. D lawan tura ad tt-ṭṭfen wid yessnen. Naya deg wid ur nessin ara, naya i les psychopathes. Naya i wid ixyerwin tamurt akk s tudert-nneɣ. Ay d-iniɣ, wellah ula nekk aql-i sɛiɣ rendez-vous, ma stufaɣ. Tanemmirt, tanemmirt a Ḥuddu Ḥunu fell-am. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa imi tqebleḍ leɛraḍa-inu. Azul i tmurt-nneɣ d ameqqran. Tanemmirt-im a Ḥuddu Ḥunu fell-am ula d kemmini. Tanemmirt tameqqraḥant, bonne journée, bonne fin d'après-midi, parce que ass ameggaz, ass ameggaz, ass ameggaz, ass ameggaz, d aqbayli, ass ameggaz. Tanemmirt-im a Ḥuddu Ḥunu fell-am. Ṣaḥḥa. Tanemmirt, ṣaḥḥit. Voilà, am akken teẓram, d ssiɛrda, on fait des petites surprises akken nettɛaraḍ-d lɣaci. Lɣaci-agi d-nettɛaraḍ alufan, il vous apporte aussi quelque chose, mačči xaṭer qqaren-ak Ṛebbi yefka-yaɣ-d sin imeẓẓuɣen, sin wanzaren, aqemmuc d yiles, yerna-yaɣ-d sin ifassen, yerna-yaɣ-d sin iḍarren, yerna-yaɣ-d snat wallen, akk sin sin, parce que ilaq ad nili akk sin sin, ilaq toujours ad yili ufus n lemɛawna i ccɣel-agi, les lives-agi, ttilint surtout, surtout, qqaren-ak nnefs n wergaz, d acu-t? D tameṭṭut. Nnefs n tmeṭṭut nniḍen d acu-t? D argaz. Alufan ad nemyeɛqalet wway gar-aneɣ, ad nemyeḥmalet, ur nettwalit ara tameṭṭut akken i tt-yettwali waɛrab, neɣ yexdem-ak deg uqerruy-ik belli tameṭṭut-ik, neɣ tameṭṭut en général, c'est une monnaie, dɣa tettwaliḍ c'est une monnaie. Non, tameṭṭut c'est pas une monnaie. Tameṭṭut c'est un être humain. D lɛebd am kečč. Ma tuɣal c'est une monnaie, ma tuɣal c'est un objet, d kečč i tt-yettwalin akken, neɣ d kečč i tt-yerran akken, neɣ d kečč i yebɣan ad tili akken. Parce que aṭas n tlawin i yuɣalen objet s yis-wen kunwi, parce que tettwalim-t objet, eh ben, atna-k ihi aql-i je suis un objet. Allez, allez, vas-y. Voilà, donc tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, ar tikkelt nniḍen.